Hoi, ilanganlah penyakit busuk hati nan berulek-ulek do. Sado salah me urang. Sado salah me urang. Di posting urang pai jalan-jalan lah bakecean urang tu uju, ria. Di posting urang beko kok pai makan lama-lama. Mau ngeh. Lai pitih kok lai lo pitih awak pai lo awak. Manga urang di patantu. Paso niang, paso du yakin no. Sado salah me urang, sado salah me urang. Pakai beko baju nan ancak lah. Bakari dik dah pede ega do. Watilah nak bakari dia, nak baa de, nak dicilok kan urusan awak dah. Ko sado urang nan di patantu. Ilangan penyakit tu. Itu tak nama buat paniang. Penyakit hati nama do penyakit hati. Kepo urusan orang, kepo. Manga orang nak tahu, manga orang nak tahu miang. Galah niang. Ubah-ubah lah tu leh. Dunia lah tuo. Do lamo leh niang. Nang kini patantu melah idui awak. Orang nak manga-manga nyanyo kuati Kok badoso-doso inyo nama nangguang. Mondo ka sakubua ge awak jo do. Ijangkan sakubua le. Sajorong me aram kito bisuak ko. Jadi kuati nak ampun nan dipengah nak badoso nak bapahalo itu urusan inyo nanti. Nan awak urus lo urusan awak. Kamehan me diri awak. Urus me ibadah awak. Mau besok kok mati. Do lalu dah ke rumah kau ke kami besok do. Do lalu di laman rumah yang bagai do. Jadi jangan dipatantu. Do urusan awak. Manga-manga lah jua orang. Mati awak. Dek sakit memikian orang miang. Sementara duit kau lah payah. Lai jaleh dunia. Allah du. Mau urus orang du.